Okay, final sa Pro Open class mga kaidol. On board ato mga rider diri, mga powers. Way ka! Ayay ka! Ayun na! Suara! Ayan na! Derek dapat on board! Way! Woo! Loy mandigan! Simplang! Ray baitin! Okay! Excellent Rivera! And Lane Aguilar on board! Maclean Aguilar! Mauna ito na kuna si Bing Dablo! Ay! Si Bing Dablo idol! Ogsi! Gordon Paoto, second spot. Levi Ryan, third spot. Pineda, Deres dapat, panglima. Asa itong idol si ano, Santo Narangis. Napakaganda labanan. Ayan na, tuwara si Maclean Aguilar, naligid. Idol, naligid si idol. Tuwara. Grabe, Big Dablo. Baka power ni Big Dablo. Tayo na nilupad na si Ray Baitit. Tuwara nito lagi. Mechelin Rivera. Hala. Ralph Ramento. Bing Dablo gyapon ako na mga idol. Tayo, followed by Bornok Pangosong. Na Lion. Elset Maringo. Nasa third spot. Pang-apat. Okay, pang-apat na si ano, Ray Baitit, aray ko po. Napisik-pisik na itong naong lapok. Mechelin Rivera, paulay sa. Okay, Bing Dablo gyapon. Complemento, Bornok Pangosong, alabok. Wasanay gyapon sa Bornok Pangosong, Elsa Bringo. Wayay ka, tuwara na po si Ray Baitit, babag yung motor. Pagkadanlog kayo diri, oy, danlog kayo. Bing Dab, siyapon ako na mga kaidol. Followed by Bornok Pangosong. Third spot, Elsen Maringo. Nawala man si idol Elsen Maringo. Ay, nasimplang gito si Elsen Maringo, kaya nawala man. Okay, third spot na to si Deres dapat. Deres dapat na third spot. Pang-apat na. Oy! Bornok BM11 ang Laguna mga kaidol. Simplang na po si ano, Bing Dabs. Kaya nawala na nakaw na. Ay! Anong nangyari sa'yo idol? Wara! Second spot na si Teres dapat mga kaidol. Woohoo! Wala kamras idol. Stanley Nonyesa ang sekwan. Ray Baitit. Gabi Lingawa. Grabe pawira. Dara na si Ray Baitit. Nagpamulot siya motor. Ayan na. Teres dapat on board. Teres dapat si Bibi Lion. Wakto sanay na. Gorakin sa Maris. Stanley Nonyesa. Bornok Pangosong yapon. Okay points kay si Bornok Pangosong. May bagong gupit. O, naguna si Bornok Pangosong. Naguna mga kaidol ha. Ang nagsunod si Terence Napat, followed by Elsen Maringo. Di na ito mailan kung kita ikaupat. Nagklibog na ito. Basin si Stalin Nonyes sa ikaupat. Para na si Bornok Pangosong. Still leading the race, Bornok Pangosong, followed by Terence Napat. Elsen Maringo. Katulo. 12 laps ni Makalodi. Ray Baitit and Stanley Nonyesa. Bornok Pangosong. JC Pineda, Kimboy Pineda. Ralph Ramento. Terence Napat. Bing Dabs. Ayoy Panag. Pagkagaling-galing ng mga pro riders natin mga kaidol. Okay, Bornok Pangosong. Ala. Bing Dabs, idol, Bing Dabs. Suara, Teres Napat, ikaduha na. Elsen Maringo, ikatulo.
Pagkagaling-galing na mga idol natin mga kailoy, mga inidolo na to. Pagkagaling-galing. Bornok mga osong oh. Pagka-power yan o. Bornok mga osong. Nagsunod sa iya si ano Terence na pata ni Elset Maningo. Nasa third spot. Ayun na. Asa si Idol Bing Dubs. Wara Idol Bing Dubs o. Si Imboy Pineda. What na kailan ng rider o? Ginsa ng rider man. Okay, tapos na kay Takis sa Butaugma, Ralph Romento.